Hello guys, I am Honchai Konyak and welcome back to my YouTube channel. Aji bi apni khan laga support aro apni khan laga love para moi vlog banabole pari ase. To aji bi apni khan moi la video ke skip nakurina first to last tak sabi koina apni khan ke request kuri ase. So first moi apni khan ke request kuri ase. Etia moi army la kapra aro tupi khan lagaise koina army ase bhabna nakuribi. I am not the army, so apni khan bhoi nakhabo nimite moi apni khan ke etu request kuri ase. To aji tu koile moi khan Sunday school bacha khan moi khan picnic te jabole ase. Picnic te ja tu tai khan ke mane Sunday school khan ke bacha khan ke Christian education kina dekhabo koile games khan khila ke aro kha loa ke noile ba gana kura ke prarthana kura ke eneka Christian laga niyom ena ase koina Christian education laga ekta tai khan ke formula dikhabole ase. To apni khan video skip nakurina first to last tak sabi aro moi apni khan pra, apni khan la support aro apni khan laga love pra moi aji tak vlog banabole pari ase koina apni khan ke etu request kuri ase. Guys, etia moi khan ghor pra etia move hoi ase, to etu khan ase ki Sunday school teacher khan ase. So aji moi khan enjoy kura apni khan ke sob dikhai dibo. Sabi etu bridge ena ase, yate jabo. Niyumpa Sunday School Superintendent, ane Youth Associate Pastor, ane Sunday School Teacher lan, ane tini paipu Sunday School nahalan. Hatau kipu taidim jingne moilane kawang pada yupatam bu kie. Hipak amai, ajin amai hau okpu de moilane saye, awangne kawang pada minyong. Hallelujah, moi man tamba, sipsi me au pe kem ye nang ten bo wang dang kawang. Yasan yali hatau ba hipak amai, ajin amai nang moi man tambu jingne se minyong phanang. Tini kadung nyu mai tuman ajin, hungli lak jingne se hatau ba nyu jing de ta ngonang. Hayang a tuman a hangi won wang a taidim chone semen lambi leng pai nang kawang. Nang a lam wai kala. Etia moi age te apni khan ke koa nisna etia picnic te jai ase, to moi khan jaga te ase. Yate moi osor te pastor aro Sunday school superintendent ase. So tai jun ke Sunday school ki purpose ase na, Sunday school thaka para aru Sunday school te ja para bacha khan kineka society involve hoi aru tai khan kineka advance hoi, etu Sunday school superintendent logote ami khan eneka kobo. Etu para etia moi Sunday school superintendent te ekbar hudi sabo kineka Sunday school laga purpose ase. So, baba, apni ke moi ena hudi ase, to Sunday school te bacha khan hodai jai every Sunday, to Sunday school te ja purpose tu ki ase, etu viewers khan ke ekbar clear kuri dibo. Etu Sunday school thaka to hole main to Christian education. Kineka bumainok aru church khan to dangor hobo, tai khan educationally tai khan foundation etu ekta lage. Aru etu bacha khan school te jai, dusra government school te. Hoile bi etu Sunday din to hoile gap ase. To bacha khan ke etu tai khan Sunday school etu education nathaki kene tai khan polai kene service te najai, eneka gap hoa karne tai khan laga dimag etu gap nohobole karne etu Christian education tai khan ke fill up kuribole karne etu Sunday school etu use kuri ase. Aru etu main to aru bi to Sunday school bumainok church laga education etu nathakise koile to tai khan to church meaning aru activities eku najanibo. Etu para etu karne tai future ama khan laga Christian aru church to hoile etu jani kene tai khan dimag te thik mentality ekdam foundation jani kene niju laga church ase aru niju laga religion kam ase koi kene jani kene aru Christian laga aru church laga bacha khan ase koi kene tai khan ekdam leadership hoi kene bi ki ki hoile bi eneka dangor hobole karne etu Sunday school to etu Jisu laga gospel, good news, biblical doctrine bi janibo aru way of living aru way of worshiping etu khan bi sab jani kene dangor hobole karne etu bonai ase. Okay, thank you. Etia Sunday school superintendent para ki koise, apni khan sob para huni loise hoile bi. Etia pastor bi ase, to pastor ke bi olop kotha hudi sabo, tai laga opinion ki ase aru Sunday school meaning ki ase, tai ke ekbar hudibo. To baba ke ami hudi ase, Sunday school laga purpose ki meaning de Sunday school chuli ase, etu ekbar koi dibo, olop short para. Sunday school tu jua tu bacha khan kon Sunday school jua nai, aru kon ma bap para sikha nai, etu khan tu Sunday school jua nai. Sunday school jai kene tai khan manu hoi jabo. Sunday school tu Christian education ase. Sunday school jaile hi ma bap laga kotha hunibo, manibo, aru kiba kibi nisa kam chul nohoile biya manu nohobo. Sunday school nijai kene khushi khushi te thakile etu bacha tu maiki hoile bi mota hoile bi manu nohobo. Sunday school te jaile sab tai tu youth hoile bi, student hoile bi, church hoile bi, sab society te mon dibo aru janibo. Tai hi manu ase. Sunday school jua laga main tu tai khan tu manu hobole, pakra nai kene manu hobole Sunday school te bacha khan pore ase tu. Etu para aji bi etu pinduk te sab etu bacha khan tu eneka tai khan kotha huni kene ahi ase. Bishi khushi paise, madad janai di ase. Okay, thank you viewers khan, apni khan ke etia pastor aru Sunday school superintendent tai jun para ki koi dise, apni khan thik para hunise koina hope ase. To etia khila khili, kineka khila khili aru bacha khan games khila, etu khan apni khan ke sob update kuri dibo. Aibi etia sob. Oi, oi, tuang mo. Oi, oi, oi. Tai yaba, babe, yaba, yaba, tai. Mai, mai. Tai, babe. Oi, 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 oi. Nang ni weight kha da ni. Weight kha ni. Oi, oi, lak bego, lak bego. Oi, oi. Hoi go, hoi go. Alai. Mai ni tang no si. Wow, ama, ama, mai khai jam jam eh, abai. Wow. Churai. Awa, te wei ma, are ye phai khai, nang mai da. Awa, yang ku sa mai ko. Amo lali kong sabji. Momo. Thau de go, thau de go. Hello guys, etia toh video iman te end kuri ase. So, aji kiman video apni khan ke gana kura laga aro bacha khan logot te aro Sunday school ki ase etu main purpose apni khan ke sob dekhai dise. So, apni khan video bhal thakise koile like, share, subscribe kuribo napahoribi koina apni khan ke etu request kuri ase. Bye, see you next video.